virus. Tsi mpaka nambe virus, mi handza nambe virus. Ye Shingereza virus. Au virus, ye Shingereza virus, virus. Izo, basi, ndeze mbwade ziko usumpia zinu za virus, zitso uziona. Wade pvoko kautsoneha invisible, usumpia undjia wola. Basi mdzadze hatru Aisha hauzisa Mtrume uka, ya Rasulullah, e uwade wa twauni unu. Wade hama nda zinu, mbwade zinu zisumpiao zindjia wandru virusi hama nda zinu. Yeze mbwade zinu ngizo djibu Mtrume. Ukana, pvahe Mtrume salama ngurambio ukana. كان عذابا يبعثه الله على من يشاء. Ze mbwade zinu ne ze virusi zinu, idoka adhabu na baya, Mngu yadolipvesheya owandru yandzao. Masalani Namrudha, hambesheya dundi, yani dundi mustiki ubaliya ha virusi umtria hwetswani hangamia, na kaumu zapvira zangamiziwa heze virusi ne ze mbwade zangamia. Mtrume ngwamboka, owade unu, hama nde ze mbwade zinu zindjiyao zinu, hama nda inu rilo ne virusi apvasa inu yandjiya duniani. Mtrume hamba ndini, كان عذابا. Idoka ya adhabu, Mnyezi Mngu yadopvesha ze kaumu zapvira, yewangamiza, yewangamiza. Sha, فجعله الله. Sha pvasa, Mnyezi Mngu hadjaaliya رحمة للمؤمنين. Hadjaaliya ze mbwade zinu, zidje zikaye rehma na baraka yaho waamini Mnyezi Mngu. Allah. Uzade wa mwando tu. Raha ne djadjo harimwa le dalao. No uzade wahe le dalao e duniya warongoso kwa leo ndjoka uzamba, tsamba ngambo uzade wa Usilamu randzi. Hadithi ya Mtrume ngwelezo ka, ze kaumu zapvira, hado wereya ze mbwade zinu, ne ze virusi zinu, yewangamiza, yewaka adhabu yahao, Mngu yewangamiza adhabu bala. Be, Mnyezi Mngu hashandje zila habari. Mtrume nde wambo, فجعله الله. Sha Mnyezi Mngu hadja djaaliya uka zila mbwade zadwangamizo wandru, uka Mngu nguwangamizo hauka djau, hadja zidjaaliya zikaye rehma zaho waamini. Owade Mngu ngudjo ya upvehe ukaye rehma. Allahu Akbar. Udje ukaye rehma, uhose mwanadamu e madhambi. Udje ukaye rehma, utukuze mwanadamu. Udje ukaye rehma, udjaaliye undje mbepvoni. Udje ukaye rehma, Mngu yahusamihe zapvira. Udje ukaye rehma, Mngu yahunike za kheri zindji duniani na akhera. Yapvo wo uzade wa mwando. Mdru atsidjo bofu, apvo wo uzade wa mwando wahe hadithi yoka, pvanu yoke pvanu, Mngu nguriniko rehma tsena. Pvanu yarini doka adhabu, hadwangamiza wapvira. Mnyezi Mngu hadjaaliya uka ngiyo rehma yahatru. Owade unu na, inu rehma tsena yahatru. Mtrume nde yazamba, inu rehma yahatru. Ze mbwade mbi zinu, ze virusi mbi zinu, Mtrume nde hamba, رحمة للمؤمنين. Iyo Mngu nguzipveho, zidje zike rehma. Yapvo wo uzade wa mwando, mwanadamu handiso tuliya mbapvi nge tranquille mbapvi. Raha ridjadje zaho ile dalao. Ngapvo dalao ile dalao tuliya. Ngadjo mwambiyani ze secret usiku wa leo zalawana, ulawana na dalao, ulawana na ndrongo, yuka ungazinika wandru furaha uka, ulawade inshallah tsi hali yapvo ngaudjo koroha, ngaridjo ziwaswili ze poison. Sha mwandiso zaho Usilamu randzi, uka pvo iyo ya mwando, uka alhamdulillah, rituliya mbapvi. Ba mana mdru akana harara hakuu, ukatsike pvanu Mngu ngurangamizo bo fundi, zembi zidjiro duniani, madhambi yalo mendji, Mngu ngurangamizo zembi zinu nele ba, tsike pvanu Mngu arihela usi ngurangamizo, sontsi piya rikana harara, rika harimwa ye khaufu iyo, edjo kubali ngudjo tapi pvanu. Sontsi piya ngasi harimwa ye harara iyo, randzo wade wandisa, heni mdru nge muhara, hata mimi ngasi uhara. Itsike pvanu nde madhambi yadjiriyo, itsike ndo ushamfu, itsike nde zina, itsike nde le bange, itsike nde ze twabiya mbi, itsike pvanu Mngu ngwandzo yarangamize, yeba pvanu Mngu arihela usi halafu ngasi wahara neze ndrongo izo piya. Ngasi harimwa istighfar, ngasi harimwa tauba, heni mdru ngombo, halafu ridjari wondro uzade wa sawa, he hadithi nuka, pvanu zinu tsena, Mnyezi Mngu udjo hazipveha, hadja hazipveha tsena zika rehma, zika ndjema no wanadamu, zika kheri no wanadamu. Wo uzade wa kheri tsena, utuliza mwanadamu ye roho. Uzade wa pvili tsena, nimnikeni ili nitimizi o uzade. Tsamba cinq, uzade ngazidjoka ntsanu zahe dini ya Usilamu, ndrongo nne, quatre à cinq, uzade zahe dini, ngendjo udja ze trois, o uzade wahe za walawana duniani, zahusu wade unu, ridjo udjuwa ze habari. Numéro 2, bo fundi, pveza wendeleye, bo fundi, harimwa e numéro 2. Ye numéro 2 ngayelezao dje o harimwa e numéro 2. Ye numéro 2 ngamwandzo ni féliciter haina mdru Isilamu yazingarwa no uwade unu wahe coronavirus, yahafa. Ngamwandzo ni féliciter ze famille zahao tsena. Subhanallah. Ngwa féliciter na. Amdjoka Marseille wafu mdzima. Ze réseaux sociaux pia watrangaza ze habari izo. Ye mafoto yatrangaziwa ze habari izo. Rahana djadje za hu uzade wahe le dala wola roha. Au lidjoka uroha. Au ka mi tsandza ndo dunga bulmantir. Harishi ni, mi tsi ndi honliyo. Ndo uzade ndjoka humnikani leo. Ye zala wana duniani za hu wade unu usoliso hindri. Na mtru leba mdjo mnikani izo, eka tsi vumbwa uzade za hu usilamu randzi, ngendje za he dunia. Basi ngamwandzo ni féliciter haina mndru yazingarwa no uwade unu. Haina mndru misilamu yazingarwa no uwade unu. Harimwa ze ntsi kamili, ze ntsi za shiarabu, ze ntsi za shizungu, e dunia kamili, haina isilamu yazingarwa no uwade unu. Ngaridjuwa uka Marseille wafu mdzima, riwono ye mafoto yatrilwa Facebook, wekao kwadjadjuwa, ani hata kwadja kumtsengeleya, kwadjaka humtsengeleya tsaila, waka humdziha, kwadja riwono ze habari, mafoto pia, riwono ze famille, ze ndrini pia, alhamdulillah, ze famille kazidjenda, wandru kwadjadjuwa hende. Riwono ngapvo yafa Paris tsena ndekeliyo. Ngamwandzo ni féliciter ze famille zahao. Ni féliciter ze famille zafiwa ni mndru yakamwado harimwa e virus inu. Nedjo hufa hu uwade unu tsena. Nedjo hufa tsena hu uwade. Ni mféliciter. Hindri hadisi ya mtrume mbili. Ni mféliciter hadisi mbili za mtrume. Namnadje? Montsi ngaridjoka haina mwanadamu ngena souci. Uka eyafa he mbwade winu, ye famille kwatsubulwa wamwona. Apvo mndru ngena harara. E famille yahe ngo una harabofu. Mwandzo na mpartager video mwaswilishe ze djamaa. Na mwaswilishe ze famille. Zidjibiwe, zifurahi, zishiye. Ngendjo udjeza he izala wana dunia na pvasa. Na mwapartager weshe uzade unu. Ngamdjoka ze famille ngizo na hamu. Ze famille ngizo na souci. Owafiwa ne mndru Marseille. Owafiwa ne mndru Paris. Owafiwa wandru wadji ritso wadjuwa. Wandru wandji wesilamu hafa ritso wadjuwa. Ze ntsi zindji wahafa ritso wadjuwa. Ngo wendji, ze famille zahawo zindja hamu. Uka kwadjabulwa wenda walaha ye maiti. C'est pas facile. Amdjoka yo tsi nyangu, c'est vrai, c'est pas vrai. Namwambie ze kweli. Ngodjoka ngo una hamu na souci. Kwadjabulwa wenda walaha ye maiti yahawo. Hauka hafu ho uwade, mathalani. Utsudjo wasumpia. Na iyo haki watsende. Kwadjabuliwa wala wafu kwadjahosiwa ye kiislamu. Kwadjahosiwa ye kiislamu. Owandru wafao ho uwade unu kwatsuhosiwa ye kiislamu. Ngwatsungo holelwa madji basi, mathalani wazungu wa windri, hauka ye mafundi wa kiislamu, wakobaliwa, wende, wahoswe maiti kiislamu, apvasa inu ketsuruhusiwa, ho uwade. Kapvatsi mndru fundi wa kiislamu, udjo djuwa parwa, yende ambe ngwandzo yadjo hosa mfu kiislamu. Hauka pvo uwade ngodjo humrenga. Engono eulo namo, yasumpiza wo mndru uwade, kutsudjo yahafa. C'est vrai ou c'est pas vrai? Engo wono ye ulo namo. Eka hambilwa kome ya mndru mhono djau. Au mndru ha ze mfiya djau. Mndru yarengawo owade. Kutsudjo mndru yahafa. Bo pvusha mndru atiyaga. Yele pvushe lahe nadjisi mndru yahosawo ye maiti. Ngofikiri. Le pvushe lahe nadjisi yahe maiti ulitowao. Ye ngofikiri le pvushe ilo eka ngolinuko. Tso imagine, besho utiyaga, sha nde le pvushe lahe maiti nadjisi rohao. Eka udjwandza wende pvala wambe ngomhoso kiislamu. Yapvo ngodjoka ufanya. Yapvo le, yende ya uzingare, mbwade izo, yapvo ngarona ukana. Owandru wahafa heze habari zinu. Yapvo mdjoka ze famille zahawo ngwaona hamu, ngwaona souci. Basi ngamwandzo niwabushiriye uzade tsa unu. Wa Mtrume Muhammad. Hadithi ya Mtrume Muhammad. Hadithi za Mtrume Muhammad. Mtrume nde uzangu. Enda zipvitulia, uka montsi, kwadjadjuwa walaha ze famille zahawo. Yo tsi facile, yo tsi nyangu, c'est pas facile. Mndru afiwa kadja wahiya lahe mndru, ngomlaho djena pvo ngapvo uwade utsudjo urenga. Kwatsudjo wandru wenda wawahose kiislamu. Atsi basi, wandru kwatsudjo wenda wawaswalia, tsaila. Yapvo bese mndru mdzima mswalie, au mndru amswasha wandru kwatsubulwa wenda wamswalia tsaila. Tsi basi, hata djanaza wandru kwatsubulwa tsaila watsoidjusa wawo, waiziwa iwedzubisa. Yaani wandru ngwahimao hule, wado isindiha djau, ngwazingarao mba hindru wado sindihe djanaza. La ilaha illallah. Yo nde namna wandru walio namo. Eni mndru yafa ho uwade wa corona, no uwade wa virusi unu, e namna wadzihwao, mndru katsusubuti yatsengelee djanaza ya izingara. Mndru kasisubuti. Mndru katsusubuti yazingara e djanaza djau. Sha ngwahimao hule, hama mba hindru itsona maana, wala mwanadamu wa kamili. Hama mba hindru itsona maana, waipuse djanaza, waipuse ili sindiwa idzube harimwa e ngama. Yapvo ho Ka wandru wa Dzube wado hantsi maiti normal, amadi namna rikofanya, wakentsi, warendedje. Iyo pvaka itsi iyo, harimwa uwade unu. Yapvo situation yahawo iyo, ngodjo ka ze famille zindji hamu. Uka bo fundi ye maiti karidja mswaliya, sontsi piya karidjenda, bo fundi karidja wahira mlaha, rambuso uso, hauka ho uwade, bo fundi karidja djuwa kadja hosiwa, kiislamu tsaila shatso rengwa dja waholelwa madji basi ne wandru basi abaliwa hatrilwa pvahanu, hande hadzihwa, apvo ngodjo ka ipvo ngwaona hamu, na mswiba. Basi ngani mdjuliso no uzadi. Enda upvi, Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo. Hadithi ya Mtrume yarengwa ni Imamu al-Bukhari. Ye hadithi ilawana na mdzadze hatru Aisha, hayirenge na Mtrume. Na rishilo uzade wa Usilamu. Na rishiliye félicité ya Usilamu ne za Mtrume yari félicité usontsi piya za husu uwade unu, ne za hembwade hama ndezi. Ngendjo hudjo harimwe félicité ya heza djiri duniani, zidjoka uritiya courage ya sa tsena, baada he courage ya Mungu na Mtrume, ya sa rendjeze za imani na izo, ridje rishe za heza dungana, zalawana duniani tsena, ridje rizidjuwe. Basi enda zipvi, Mtrume swalla sallam ngwelezo. فليس من عبد. Hadithi Mtrume, فليس من عبد يقع الطاعون فيمكث في بلده صابرا يعلم أنه لن يصيبه إلا ما كتبه الله له إلا كان له مثل أجر الشهيد. Mtrume ngwelezo, heni mwanadamu, Isilamu, ya amini Mnyezi Mungu, ya amini Mtrume, wadjo uroha uwade muyi wa twaun, nda zinu mbwade zinu za virus nkali zisumpiyao. Wadjo uroha mbwade, owade wo uroha duniani, owade wo nguwo grave, owade wo wandiso sumpiya wandru ze virus izo. E mwanadamu Isilamu wo hazingarwa no uwade uwo. Haswibiriya. Hadjuwa uka izo piya Mungu nde yandziha. Hadjuwa uka iyo nde amri ya Mungu toujours zazandziwa. Haswibiriya no uwade ula. Wo mzingara owade ula. Basi ye mndru uwo, Mtrume sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana, basi ze adjiri zahahe, ze thawabu zahahe, nge hama mndru yafa he dini ya Mungu. Nge hama ndo waulwa ya he dini. فله أجر الشهيد. Uwo shahidu harumwa Usilamu. Bofu, uwo shahidu harumwa Usilamu. La ilaha illa Allah. Ila tsi laana idjo zingarwa no uwade wa virusi unu hafu apvo iyo tsi laana. Mndru hafu no uwade wa virusi unu kadja hosiwa bo fundi. Wanu kwadjo djo mswaliya, watsobalwa dja wenda vuriziwa. Mtrume hamba فله أجر الشهيد. Uwo ngena ze thawabu za mndru yafa he dini ya Mnyezi Mungu. Uwo shahidi, hafu he dini ya Mnyezi Mungu. Allahu Akbar. فله أجر الشهيد. Uwo hafu he dini ya Mnyezi Mungu. Nge shahidi hosoni mwa Mnyezi Mungu. Yapvo utsikane harara. Ba Mtrume hamba ngena zilipvwa za mndru yafa shahidi. Reya undja wo uwade yapvona, reya ndja uwade yahafa. Yedjo ndja wo uwade wa virusi zinu. Handja ze mbwade za virusi, ze virusi zinu. Hupvono. Hundja wo uwade. Huswibiriya no uwade. Hwende utretewa, hwangaliwa hata huswibiri. Kudja décourager. Apvanu bo fundi tsiswa ni uwade wa corona, bo pvamuzo. Kudja décourager. Yesi mudelezo. Hakubali. Nge radhi ukana izo ndizo Mungu yamumbiya. Nge radhi uka izo ndizo Mungu yamwandzishiya. Nge radhi ye roho yahe. Kadja décourager. Kadja ndja harara. Kadja ndiso djideya. Kadja ndiso ndidjilaumu. Pvanu eka tsifanya undja djo katsiswa ni virusi. Pvanu ka, no! Mtrume ngwelezo. Haswibiriya. Haswibiriya. Hadjuwa ukana izo ndizo zandziwa. Hadjuwa, haswibiriya, haridhi no uwade mwi wa mzingara. Ne maradhi mbi ya mzingara. Yaheze virusi mbi zinu za mzingara. Mtrume ngwelezo, فله أجر الشهيد. Reka hupvono, kudjafa. Reka hufu no uwade uwo, basi apvo ngawe shahidi. Yapvo sarelewa ye secret, emana Mtrume, swalla sallam, apvo nge shahidi. Yapvo eya tsuswaliwa, mtsikane harara, hauka ye shahidi. Mndru yafa he dini. Wo beshwa kadja hosiwa kama sabu. Mndru yafa he dini, awi. Mndru yafa shahidi. Wo beshwa kadja hosiwa, mndru yafa shahidi. Wandru mswaliya, na. Basi, eka kadja swali owe, omini Mnyezi Mungu wa swalo malaho ne ze salamu, ze swala ngazidjo mwendelea. Beshwa kwadja mswalo malaho, ze rahma zisa zimwendelea. Hauka sa nge shahidi wa Mnyezi Mungu. Allah, yapvo bo wadzadze. Haina mndru yafiwa ni mndru harimwa uwade unu. Yatsidjangate she itswa shahe. Yatsidjitabishe she itswa shahe. Uke mwana kadja swaliwa, kadja hosiwa, kadja fanya, kadja dara mla. E mwana sa nge shahidi. فله أجر شهيد. Fundi naripvezere ndeleye ili ridjo waswili eza lawana. Naam. Naam. Naripveze rendeleye bo watukufu eshele. Naam. Bismillah. Naripveze rendeleye. Naam. Bismillah. Naam. Mdjo unisamihi mana connexion iwa hitawa, tsika ushanje connexion. Shukran. Mdjo unisamihi mana tsika ushanje ye connexion. Shukran. Naam, bismillah. Mdjo unisamihi mana tsika ushanje connexion, ye connexion iwa hitawa hunu ramba wo Facebook, ye connexion iwahi itawa Facebook, tsika ushanje ye connexion nitiye indrwadji, na mrisamihi harimwa mna dakika mdzima, na mrisamihi harimwa mna segondi mdzima, na mrisamihi bo watukufu, mliyo Facebook ya ukana ye connexion iwahi itawa, halafu tsika ushanje nitiye connexion indrwadji, alhamdulillahi isa ngendao. Sa tsishanje ye connexion indrwadji, yakauna mna problème, waka mna problème wahe connexion mtiti, harimwa ye abonnement, tsishanje tsitiya ye wifi, harimwa ze habari rilio Facebook, kapvatsi mba tabu, ngarishukuru Mwenyezi Mungu, narendele. Ili ntsidjo letsa, ntsidjo enda wakati, eka ila connexion isa iredjei indronyo se bo apvasa, ngamdjo hutiya j'aime pvala, ili nike makini, ili nidjuwe ukana c'est bon, apvasa connexion isa iredjei, ili rendele. Ili ndjo wahi, harimwa ze ndrongo zahe félicité zindrwadji za lawana, tsimnikani ye félicité yahe hadithi ya Mtrume sallallahu alaihi wasallam, yamba ukana owandru wadjo hufa heze mbwade mbi zinu za lawana za kitwauni zinu, zambwao alwaba, zinu maradhi zinu za kivirusi zirenga wanadamu zisumpizao, eka mndru hafu ho uwade uwo, na apvo nge Isilamu, haamini Mngu na Mtrume, apvo hufu shahidi, yapvo ze hawo, tsikandza niwabushiriye uzade uwo, haina ulo mwade ho uwade unu Isilamu, nimbushiriye uwo uzade uwo, uka ngo hundro adjiri za mndru yafa he dini, na apvo ngodjo ka mndru yafa he dini nge mtukufu, ngawe pvwadzima na Hamza, ngodjo ka pvwadzima na Hamza, wandru wao ngodjo ka pvwadzima na wandru wafa he dini, yekina Hamza, yekina Mus'ab bin Umair, yekina wandru piya ngwamdjo ndo wandru waulwa ya he dini, uwo uzade. Reka hufu no uwade unu, reka huzingarwa no uwade hupvono, ulawana ne hadithi iyo. Ngapvo hadithi yasa tsena ulawana ne nukta iyo, ili ridjo udjo harimwa uzade numéro 3, ili ridjo utimizi ze quatre zahusu o Usilamu, ili nidjo harimwa uzade walawana uharimwa e dunia, uhusu ulawana no uwade unu, inshallah taala ridje rishiliye apvasa. Ne point numéro 2 iyo, Mtrume swallallahu alayhi wasallam ngurambiyo, harimwa hadithi yarengwa ni Imamu Ahmad. Subhanallah. Mtrume swallallahu alayhi wasallam ngurambiyo harimwa hadithi yarengwa ni Imamu Ahmad. Ye hadithi ilawana na Utbata ibn Abdus Sulma, au Salami. Ye hadithi yamba hindrini, يأتي الشهداء والمدفونون بالطاعون. Subhanallah. Wandru waulwa ya he dini ya Mungu. Ekina Hamza. Ali ibn Abi Talib haulwa he dini. Akandza ndjo msirini haulwa pvo mlango dju. Hafu he dini. Ekina Umar bin Khattab, radhiallahu anhu, hakauswaliza, haulwa ya pvo msirini hakauswaliza. Wahaulwa he dini. Ekina wo Uthman ibn Affan, hakausome Qur'an hafungu handjiliwa, haulwa. Wendji. Maswahaba, ra wanaume, ra wanawashe, wendji waulwa ya he dini ya Mwenyezi Mungu. Wandru wendji waulwa ya he dini, wakauwanile dini, wende wafu iho he dini ya Mwenyezi Mungu, ekina wo Jaafar bin Abi Talib, piya maswahaba, wafa he dini. Basi Mtrume ngwelezo, owafa he dini ya Mungu, no wafa he ze mbwade za twaun, zinu mbwade zinu za virusi ziko usumpiya. Sha twauni yo tsi uka mndru ulo na ndzaha. Be shikomori amba twauni, we mndru ngwena twauni, ukofika, shikomori mndru fikiri twauni, yo twauni ya mndru ulo na ndzaha. Be yo tsi de mana yapvo. Twauni harimwa ye hadisi zinu, izo mbwade ziko usumpiya. Ikawo, Mtrume swallallahu alayhi wasallam ngurambiyo, subhanallah, uka owandru wafa he ze mbwade, zinu zisumpiyao, zinu virus, hama ndo uwade hama nda unu, hama virus corona exemple, ze mbwade zinu. Ngwadjo ubaliwe ntsu ya kiyama, wala wafa he dini. No wafa he ze maradhi, ze maladies zinu, invisible zinu zisumpiyao. Ngwadjo udja pvwadzima ntsu ya kiyama. Halafu wala wafa he dini, wakauwanile dini waulwa, ngwadjo udéclarer. Ngwadjo ambiya Mwenyezi Mungu ka, ya Rab, wanu kwadjafa he dini, wanu kwadjaulwa ya hama ndasi, si nde si renda rakauwanile dini, rapvulwe mihono, rapvulwa ne mindru, rikatwa miguu, rikatwa zitswa, hasibabu nde dini ya Mungu. Be wanu wafutu malagoni hawo harumwa mabwade. Be wanu walala malagoni hawo wazingarwa ni maradhi tu wafu. Mana trini wadja waundjiliwa pvwadzima nasi si rafa he dini, randzo rinikwa utukufu unu. Mdru yafa he dini, ngudjo ka ukaziwa drapeau, waitswa dju yani ikaziwa taji. Mahindru taji. Amanda ila couronne, ile kokazwa madhahabu ya fedha, waitswa dju. Ya intervenir 70 personnes harumwa e famille yahe watriye mbepvoni, mdru yafa he dini. Ngunikiwa ruhusa, e permission, ya défendre 70 personnes harumwa e famille, wandjiye mbepvoni. Halafu mdru kutso shanga, e wanu wandru hindri, wandru wafa ha uwade, nasi wandru rafa he dini ya Mungu, ridje ritsanganywa pvwadzima. Halafu ngwadjo hamba ya Allah. Eko, ngwadjo hamba ya Allah. Ngasi radhi, au ka izinu piya wende ufanya. Sha! Yeka watsina alama pvao sisi riulwaya ritolwa ze damu ritsindzwa he dini riulwaya. E malaika ngwadjo hamba, أيها الشهداء. Namwangaliye o wandru wao wafa heze maradhi ne ze mbwade za virusi izo, ze virusi izo. Ruangalie ndrende, eka ngwaroha wo damu. Hauka mdru yafa he dini, ngudjo duro hamba hindru hama damu. Ye couleur damu, sha yala marashi na misk. Wandru wafa he dini. Ngwadjo do tembeya mbepvoni, wenikiwa hama daika. Ngwadjo kana mapviho hama malaika. Bofu. Wandru wafa he dini ya Mungu, mdru yafa shahidi ya ulwa he dini. Wao ngwadjo do heuha mbepvoni hama daika. Izo Mtrume hazamba, ba djamfa, ngudjo kana hindri na do tembeya mbepvoni yezungule. Mdru ngutso zungula hama daika mbepvoni. Ngo wendo normal, namna wandzao daone mdrumshe waho mplane, huono ngwandzo utembee pvo djo hawaniho, ngotso kana mapviho. Ubuwa djau huka hama daika, huelela udo nda ze mbio. Uwa. Halafu, ngwadjo doro hamba hindru, misk. Ngwaroho mbe hindru miski yanu marashi, parfum. Ngwadoroha parfum, parfum, miski ya marashi. Yadoroha. Sha ye couleur damu. Ngwadungo dzuba, couleur damu. Pourquoi damu? Hauka watolwa ze damu zahawo duniani hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Ze damu zahawo zitolwa duniani hasibabu ya Mwenyezi Mungu. Haizo, ngwadjo hambiwa, namwangaliye. Namwangaliye wao wafa he dini. Eka ngwarohao ye marashi yao. Ye couleur damu, yapvo ngo pvwadzima nanyi, nyi mwafa he dini, mwaulwa ya he dini. Ngwadjo unikiwa izo mdjo unikiwa piya. Yo hadith yarengwa ni Ahmad. Hadith yarengwa ni shiyo, harumwa ye livre yambwao Musnad Ahmad. Ngwadjo hambiwa, nyi mwafa he dini, ze neema mwanikiwa, no utukufu bangweni kiyama, mwa intervenir hena mdru ya défendre 70 personnes ya watriye mbepvoni harumwa ye famille. Namwangaliye wafa he ze mbwade izo za virusi, za twauni, ze mbwade izo za virusi. Walo pvwadzima nanyi, namwangaliye, nambuwe matso mwangaliye. Eka ngwarohao ye marashi hama ndanyi, ya couleur damu hama ndanyi, basi yapvo ngwao ndanyi, yapvo ngwao sawa nanyi, ngamdjo udunga nao, haina mnikiwa ngwadjo unikiwa. Eka kwatsurohe marashi yao, ne ze damu izo, zoneso ka wafu he dini, yapvo kwana uka pvwadzima nanyi. فيلتفتون. Hadith ya Mtrume sallam ngwelezo, Mtrume sallam ngwelezo, hadith ya Mtrume, فيقول أصحاب الطاعون: نحن الشهداء. فيقال: انظروا، فإذا كانت جراحهم دما، دما، جراحهم تسيل دما وريح المسك فهم شهداء. Ngwadjo hambilwa ka nawangaliwa eka ngwarohao damu, hama couleur ya damu, sha yala marashi, basi yapvo ngwatsulwa pvwadzima nao. Mtrume sallam ngwelezo, swalla sallam ngwelezo, فيجدونهم كذلك. Basi wala wafa he dini ngwadjo kauha wangaliye wala wafa he ze mbwade za virusi, ne ze mbwade mbi, ze mbwade za maladie zisumpiyao, za wenefu wa he ziungo, Mtrume ndi فيجدونهم كذلك. Ngwadjo waparisa pvao, ngwatsi ngoroha marashi, she couleur damu. Ha! Bo mdza. Ipvala ukauwani le dini hufu. Ashe. Uparo enda uwani le usilamu hufu. Ashe. Ngutsoroha damu ya marashi. Hama ndo wafa he dini. Ashe. Ami tsifu ha uwade wa virusi. Uwade Mngu yaubeha duniani rizingarwa no uwade uwo, mitihani, tsisubiriya mndru afu ho uwade uwo. Mnyezi Mngu haritowa harimwa liste. Hata marashi ngarohao, erifanya, oko Mngu asaridika. Inu kheri, Mngu arinike bahati. Allah. Oko Mngu asarinike bahati. Bahati kewaniliwa. Haina mndru ngena bahati ya. Haina mndru ngena chance yanikiwa. Haina mndru ngena utukufu yanikiwa. Haina mndru ngena ze kheri yanikiwa. Haina mndru ngena utukufu yanikiwa. Haina mndru ngena ze kheri yanikiwa. Izo ngwadjo hundra ila bahati ila. Subhanallah al-azim. Wahundra ula utukufu ula. Wahundre ze neema zila. Wahundre utukufu ula. Wahundre ze neema zila. Wahundre ze baraka zila. Wasawa wazo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Subhanallah. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ha? Wala waridi tsena watrilwa, ngwatsi ngoruhe marashi yala hama ndo wandru wafa he dini ya Mwenyezi Mungu. Yelevushe miski na marashi hama nda wala wandru wafa he dini ya Mwenyezi Mungu. Ze ndrongo nda zila, wizo, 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 na pvala kwadja nda wawaniliye dini, wotsi nde kina wapvulwe zitswa, wotsi nde kina wapvulwe mindru, wotsi nde kina kwakatwa miguu, kwakatwa zitswa, sha wende watsanganywa wo na Hamza. Watsanganywa wo na Hamza. Watsanganyiwa wo na Ali ibn Abi Talib. Watsanganyiwa wo na Umar bin Khattab. Owanawashe wende watsanganywa no wanashe wafa he dini wabaliwa groupe. Imrende, haina mndru na intervenir 70 personnes mwe famille wandje mbepvoni. Wandiso ye uha, wanikwe mapviho yala wandiso ye uha mbepvoni. Bo mdza, we uhe urende. Oko sinda sirafa heze mbwade. Hai. Halafu, awi, nikwe wade udja wa heze virusi wa za twauni mtrume yavumbua, rihundrwa neze mbwade risubiri ya karidja décourager. Wandru wadoride ya ukariswa ni mabwade mayi, wandru wakoritsesheya, wa corona, watrutsi shitru, wazingarwa ni wade, waparihana na maradhi yo, wazingarwa na wade virusi wo, wakoritsesheya tu, mwa corona, watru malambe tu, be ila mtihani Mungu arifa, mtrume arambiya ritsoka pvamoja na mashuhada, vavo wavingwa, wavao harimwa ze neema. Izo, yapvo uwo uzade bo watukufu. Uwo uzade wa pvili, deuxième félicite, ili ndjwa hudjo harimwe félicite numéro 3, 4, ili ridjo uvutimize zinu za Uislamu, zinu za hezi aya neze hadithi, ndjo udjo harimwe félicite, eza lawana duniani. Ili ndjwa hudja eza lawana duniani, e uzade nda upvitse na walawana duniani, iyo nde partie ridjoka hudja, ikasa sitimizi zinu za Uislamu. Ayizo bo watukufu wa kheri. Yapvo uwo uzade wa pvili. Ngani wa félicite. Bofu, ngamwa félicite. Mndru katamani ya hundrwa ni mbi, sha eka sa zidja, ngandzao wangaliye mfaida yahaho, no utukufu wanikiwa, ne maana yizo piya wangaliye. Utsitamani uke mwade, sha ngandzao udjuwe ka usa uhundru, alhamdulillah. Udjuwe ka wo uzade tsena, ayizo mwanadamu, Mtrume sallallahu alaihi wasallam hareleza ukana, ridjihifadhi, Mtrume sallam ngurelezo. Ayizo, narendeleye oharimwa, risaroho harimwa epvo iyo. Ngamdjo harimwa epvo numéro 3. Au katsambeza ho Usilamu neze aya, neze hadithi, ze ndrongo ngizo cinq. Après, ezadjiri duniani leo, zinika wandru twama ndjema na kheri na uzade, ngizo trois. Ndrongo ndraru, yapvo ntswandza nipveze ni ze minutes tsidjo hisa, uka karitswandza ridépenser haku. Apvasa ngaridjo harimwa numéro 3, yaheza husu uzade ne félicite ya ho Usilamu. Rende vite fait. Eya raru. Uzade nda upvi bo fundi. Eka mwanadamu nge mhara, yatsizingarwa no uwade. Mndru ngureleyo bo fundi. Ye roho mndru nge mhara. Ho dahoni mndru ngureleyo. Mndru katsusubutu alauliya mndru ho dahoni. Hondze mndru katsulaula mndru eka mndru asubutu aroha mbapvi. Mndru nge mhara ngutsoho semi hono. Wandru ngwatsingona mndru daba. Wetsesha mndru kauyala tseka setu ikatsi mwema. Mi ngami mhara mndru atsidjoswa no uwade. Mndru asiriya, yatsizingarwa ni uwade. Eyapvo iyo ilo dhambi. Yapvo mndru kadja amini Mnyezi Mungu. Eyapvo mndru kadja kubali ze aya Mungu yamba ukana, "قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا." Wambiye uka kapvatsi ridjo urihundra, itso tsi ndizo zandziwa, kapvo ndrongo tsoripara, itso tsi ndizo Mnyezi Mungu yaumba. Halafu eka mndru nge mhara bo fundi. Ye roho mndru nguriyo. Mndru nguriyo, ngutsopveza hoswe mihono hata adja walekeza afanya dja bo fundi. Yaani, yapvo dje. Yapvo ngamina madhambi, yapvo ndja amini Mungu, yapvo ntsina imani, uka kweli, mwanadamu. Ye réponse mwandzo niwambiye, non. Félicitations mwanama. Yapvo ngawena imani. Yapvo huamini ze Qur'an. Ha? Huamini. Tsikubali mndru utsesheya. Eka ngami mhara, ntsipariswa no uwade, ntsizingarwa no uwade, nisiriya. Yapvo mndru kanamba, pvanu ngoriyo uwade, sha kutsura Mungu. Non. Ngamndro Mungu, Iyo autre chose. Sha ngami mhara tsena no uwade utsi ndzingare. Ngamndreyo uwade tsena. Izo randzishiwa, oui. Randzishiwa. Ngamufélicité hadisi tsa inu ya Mtrume Muhammad. Ya salam. Ngamuhufélicité hadisi mbili tsa zinu za Mtrume Muhammad. Ndazi ngamuhufélicité hadisi mbili za Mtrume. Nihudjiliuza deni hadisi mbili za Mtrume. Watsudjo kamroda hona utsesheya. Hauono kaseti. Hauono utsi ngo hosemi, huono na ulekeza. Badi umhara. Pvanu ngawe mhara. Pvanu ngoriyo. Kudjaamini Mungu. Mwambiye tsi amini Mwenyezi Mungu. Yapvo ngo mhara na uwade. We ngami mhara ntsi zingaro na uwade. Yapvo kudjaamini Mungu, ambe tsi amini. Hayi, halafu ngo mhara? No, mi mhara. Iwo uzade tsena. Amufélicité ka ngo mhara utsi zingaro na uwade. Usiri utsi zingaro, ngamufélicité. Rambilwa reke tohara, Usilamu urambia. Ye Kurani nde hamba, "إن الله يحب المطهرين." Mwenyezi Mungu handzo wandru wakoka tohara wadodjitahirisha. Rambilwa yeka ridjuha rihoseni ho, izo pia ngarizidjuwa. Rambilwa yeka ngari, yani ngandzao rihoseni ho, rambiwa. Mtrume swalla sallam harudi tsena harambia. Izo zendrongo pia mwandzo nufélicité hadisi mbili basi. Yo kheri, wo uzade na kheri. Sababu ndi, na rahani djaunika zi hadisi mbili za Mtrume, amtriyo mna mouvement. Je, amtriyo mna mouvement, ngenu nike zi hadisi mbili za Mtrume nufélicité, pvo ulo mhara no uwade, ukapvo utsudjo fikiri kapvo kutsina imani, bapvo ngawe na imani. Amtriyo mna mouvement mtiti. Bofu, mna mouvement mtiti, yangu mna ngubu. Ngubu je kwa ngubu. Ngubu ça veut dire c'est mna mouvement. Mna mouvement. Mna vumaje. Mtrume hamba ika ridjuha, rilala ridjuha, rihose mihono. Rambilwa no Usilamu eka ngarumlo ralale, ritawaze, yapvo ngo hose mihono. Hayini usiku, mndru ahose mihono. Kadonga, ngoswali ya dhuha pvo tasi, uhose mihono. Ngoswali ya dhuhuri utawaze, uhose mihono. Ngoswali lanswiri uhose mihono, ulave mihono. Pvo maharibi urudi uhose mihono. Pvo laensha uhose mihono. Wende ngolalo uhose mihono. Ngolomba hindru Mtrume hamba ngandzo uhose mhono. Uhose wo mhono ka ngolomba hindri. Ye tohara ya uhose mihono. Iyo Mungu harambia, Mtrume harambia. Sha wandru wa négligé. Mungu hari forcé, yarisomese, ye mna pandza wahe virus. Yarisomese uka obligatoire mdo hose mihono. Yeka uwade uroha, na mkontinye mdo ka tohara. C'est vrai ou c'est pas vrai? Et Dieu ne le